Assalamualaikum dun sanak kasadonyo. Sadang dimanapun dan sadang apapun dun sanak kini ditamui dek suara kita ko. Mudah-mudahan kita di dalam lindungan dan berkah Allah Subhanahu wa taala andaknya. Amin ya rabbal alamin. Telah berkata Rasulullah dan Allah di dalam berbagai hadis serta ayatnya tentu kejadi pengajar dan pedoman dek kita di dunia ko. Di siko kami hadirkan, kami hidangkan kebakena rami katanganan banyak. Sebuah firman Allah nan tabariang dalam Quran. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi zalika laayati liqaumi yatafakkarun. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah tu adalah dijadikan kamu berpasang-pasangan daripada jenismu agar kamu merasa damai tentram, dan dijadikan di antara kamu cinta beserta kasih sayang. Sungguh yang demikian itu adalah ayat bagi orang yang lain namu berfikir. Rum ayat 21. Dun sanak pandangan kesadonyo. Memandang tentu dia terupa menimbang dia tenanado basiang dia tumbuh serupa iko kini. Panakik pisau sirawi kagalah batalin tabuang silodang ambiakan niru. Nan satitik jadikan lalawi, nan sakapa jadikan gunung, alam takambang jadi guru. Kok menilik kepada alam nan alamku adalah ayat kauniyah pengajar dek kita petang jo pagi. Dalam hidup berumah tangga pasangan suami istri adalah 3 corak jo ragamnya. Pertama rumah tangga ayam namanya dosana. Baru rumah tangga ayam. Sadang muda tampuk bagata kasih aja sayang bapalun-palun walau mendapik sebijo ata kukuk jo kotek batalun-talun. Barapi pakik barapi mau sayang tertuntung bakai nyonya amu bacakak basirunciang taji. Nyampang lah dapik nan di hati lah basuo pulo kanda hati sehingga lah maharam mindu ayam. Sayang hilang kabaji tibo. Asa mendakik nyopung kangi. Perintang nam baru deklah aduh. Basuo ba andai tukang dendang. At-tahiyatu mubarakatu katik membaca undang-undangnya baca tengah 2 ayat kamek sesudah orang abang. Sayang tuan kami lah tahu malaki dapet keperintang tibo di seso jo mularat badan lah bulik membalakang. Masuk nan kedua banamu rumah tangga puyuh. Ala kasifat dek puyuh jantan. Puyuh tino kok laba talu sajak dari maram jo mainang jo mangasuh. Itu karajo dek puyuh jantan. Tumbuk tanah kayu air kapiang biar nak diawak. Asa nan ciek jan disabui. Tu. Carai. Jangan caraikan waden, jadi caraikan waden. Be elok tanainan gando, leno lanan tongga dibueknya. Asa nang gando lai sanang. Daging habis, tulang dan rawi. Matilah badan, matilah badan, matilah badan. Salasa balai lubuk alung terletak di tepi jalan raminyo pagi sampai sanjo. Dek menenggang atinan kandung. Ayat tibarau nang kau barikan kalek dan sangko manih juga. Nan ketiga rumah tangga balam dun sana. Baru rumah tangga balam. Dibilang rumah tangga balam kesebutan dek nan tua-tua jadi pameo dek rang saisu.
Kok tabangnya bersama-sama turun ke tanah berdua-dua. Bak Romeo jo Juliet, bak Anau jo Sari Bulan, co tangguk rarak jo bingkai, balaku bana do arang sia. Kok sakit nantino nan jantan manawai, sakit nan jantan nantino unju anja mencari ube. Sampai maram jo mangasuh anak, baganti-ganti badan murus, kerjasama yang baik kata orang kini. Badabu sirawi dia teh papan kalapiak pandak Sultan Bagindo tabantang mangkoran janang. Mengamuk lawi sailan dek kandak kita berdua karam bidua semua baranang. Odun sanak rang pandangan. Puntala tali kalantak rang kuah kaji kadado. Cubo lain nok cubo ranungkan tungkui talantangkan ladek awak. Rumah tanggo nama kok lah badan diri awak. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.